dan le kad di kongre ki parti pe organize le 30 zilye o Plaza. Donk, enn tou enn organizasion ki pou ena. E donk, nou ena enn osi lapres ki la pou fer le lansman. E donk, seri organizasion ki pou ena deryer sa. Donk, pou pas laparol, ena kamarad Anil Gayan e kamarad Melanie ki prezan. Donk, nou pas laparol. Pas, ok, kamarad Melanie. Wi, mersi, kamarad prezidan. Donk, kouma zot tou kone la, nou dan reinion de preparasion pou le kongre di Mouvman Liberater. Donk, partou dan bann sirkonskripsion, nou fer bann reinion. Parski nou parti, danble nou fer resortir ke le ML pa enn ti parti. ML, se enn parti ki pe gather momentum. E osi, li enn zenn parti, parski nou pe al selebre nou trwaziem laniverser. E pou le moman la, nou enn senior partner egalman dan le sein di gouvernman. E nou fer nou travay korekteman, zot pe trouve. Nou ena, dan ML, nou ena nou kat minis, nou ena enn PPS, nou ena enn deputy chief whip, e enn backbencher, me travay pe fer. Donk, isi, sirtou, bon, nou pe fer nou rezional dan Quatre Bornes, donk, les Anil donn tou enpe o size di parsiel, kel e lapozision. Nou pa pran okenn pozision, parski nou travay ansam avek le MSM, me nou, antan ke ML, nou ena nou bann pwin de vi, nou ena sirtou lor lasitiasion tel kel kouma li ete. Kan nou tann, bon, nou kamarad Anil ti pe dir sa, parski nou, nou bien prezan sur le terrain, ena travay ki fer dan parlman, ena travay nou fer osi egalman sur le terrain. E travay sur le terrain, li kont osi boukou. E kan nou al sur le terrain, nou pa gagn sa feeling, on va dir, kan ou pe koze dan radio, dan sertin, hein, radio, dan sertin kartie de lapres, zot fer resortir, on va dir, gouvernman la inpopiler, nanye napa pe fer, pena bilan. Me nou, nou trouve ena boukou bann realizasion ki pe fer. E isi mem dan Quatre Bornes, si ou gete, ansam avek minisipalite, avek led di gouvernman, nou resi, parski Quatre Bornes, se enn zoli lavil kouma Quatre Bornes, nou lafor ti enn, avan li ti enn eyesore. Me nou trouve bann progre ki'nn fer, nou premie faz di marse de Quatre Bornes inn fini inogire, pe travay lor deziem faz. Bon, biensir, le kredi li vinn a la minisipalite pou sa bon travay ki zot pe fer la. E egalman, nou trouve ki mem sur le plan sportif, bann infrastriktir, nou pe travay, mwa, antan ke PPS dan landrwa, ou kone, kelke zour de sela, nou ti al vizit mem a Ebene, kot ena zimnaz laba, pou get enpe ki bann terin nou kapav fer mem pou pratik le basketball, donn bann zenn bann lokazion, sirtou an se moman si, kot nou trouve bann zenn, zot mank, petet, nou pa kone si zot mank bann lwazir, bann fleo sosio pe ronz le pei, e zot konn la determinasion di gouvernman pou nou konbat le fleo de la drog. E premie fwa, ou trouve dan, ziska, kouma nou dir, dan lepok Parti Travayis, zame pa'nn met enn komision danket lor ladrog. Kote oparavan, Sir Anerood Jugnauth, li antan ki premie minis, li ti met enn komision. Deziem, mintnan, ou trouve ki travay pe fer pou nou kapav konbat sa fleo la. E nou kone, dapre bann bilan ki ti pe ena, bann sif ki konpile mem par le MRA, e ansam avek ADSU, piski nou valer 2.7 miliar, market value bann ladrog ki, kouma dir, inn sezi. Donk, tousala, se bann travay ki pe fer. Me ena osi, mem sur le plan, bon, sa, ebe, kan nou koze, nou koze osi sur le, parski ena enn kanpagn osi kont le Metro Express. Me nou, mo panse ki li pa ti enn, kouma dir, pwin valab pou vinn dir, kouma dir, kit parlman ale, kouma dir, Quatre Bornes pou vinn pli vilin ki li ti ete, kan metro pou roule, pou kraz tou dimoun. Me mo pa kone tou bann kamarad ki'nn al dan Lerop, zot trouve, bann metro, ena metro, ena trin metro, ena boukou roul underground, me ena boukou, ena tram osi. E mo kone, zot pou dir, petet, bann lari gran, me mwa, mo viv 10 bann lane dan Bruxelles. E mo trouve ena boukou semin ki ase etrwat osi, me ki kanmem, mem loto, mem bann tram, tou roule ansam, e tou reglemante sa. Kan ou tann pe dir, koumadir, si, koumadir, metro pe pas dan Quatre Bornes, kan pou pas avek li, olie, koumadir, li pou pas tou dimoun. Me pena sa, pena reglemantasion, me mo panse ki, e mem aktielman, kan ou gete, kat, sink kamion, sink, sis bis pe pas dan bann ti simin, larout pe bloke, tapaz ena mem. Me nou panse tousala se inpe bann pretex. Nou bizin enn gouvernman ki vizioner, bizin get lavenir. Par exanp, kan aranz semin, tou dimoun pa kontan kan aranz semin osi, ena bann pran later, ena fer compulsory acquisition. Me kan pou fer sa proze de metro la, mo panse ki nou pe get lavenir e bizin, koumadir, trouv bann solision osi pou konbat sa ki nou apele nou perdi letan, ena le problem stres, bann problem trafik jam, et cetera. Donk, tousala se bann travay ki le gouvernman, mo panse, bizin gagn lapwi, sirtou de lapopilasion, e nou bizin lans enn kanpagn dexplikasion pou dimoun kapav konpran ki le Metro Express, li pa dan dezavantaz. Tou sistem de transpor ki ou fer, ki li modern, li alalong, li profit a lapopilasion. Donk sa se inpe bann argiman ki nou ena. Nou ena osi boukou travay ki pe fer pou, par exanp, travay ki nou pe fer pou le clean up campaign. Parski nou le ki viv dan enn Lil Moris ki prop osi. Donk, sa clean up campaign la, li pe fer inpe partou. Nou trouve mem bann volonter pe donn koudme pou ki zot landrwa osi. Ena responsabilite bann kolektivite lokal, ena responsabilite Minister de Lanvironnman, me egalman, nou panse ki lapopilasion osi bizin, bann abitan de landrwa bizin donn osi enn koudme. Kan mo trouv mo kamarad Ken inn vini la, le mer de Beau Bassin Rose Hill, me get ki gran travay inn fer, kan li pe, le plaza mem, get konbien letan plaza ti res koumsa mem. Azordi, so sal de fet inn renove, inn gard so kase dorizinn mem, e ena ankor deziem faz pe fer. Ena bann bilan, ena bann kiksoz pozitif ki fer, me kiksoz bizin pran, bizin donn nou letan osi. Ou pa kapav, koumadir, mem lor sa le problem delo osi. Delo, 24/7. Sa osi, wi, nou pe travay la pe fer, selman, koumadir, pa koumadir kan nou fini gagn eleksion, koumadir le 10 desam, le 11, le 12, sa vedir zanvie, nou fini gagn 24/7. Me travay bizin fer, bizin ena bann prosedir pou fer, pou kontrakter, pou fouy, bizin pou fouy semin, remet bann nouvo tiyo, tousa. E tousala, li pran inpe letan. Me selman nou lobzektif ki nou dir, bann kiksoz ki dir pou fer dan sa sink bann ane la, pou bizin fer li, kouma le Premie Minis osi dir, nou lider, tou bann kamarad dan gouvernman, nou touzour dir, bizin pa kapav ziz enn gouvernman zis dan 2 zan e demi. E kan ou trouv bann dimoun ki inn dan sa gouvernman la pandan plis ki 20 an, 20 mwa, zot dir ou ki dan 24 mwa, 2 zan, zot dir ou nanye pa bon. Me dan 30 mwa, dan 24 mwa, ou ti la pou dir tou kiksoz pa ti bon, me ou ti dan gouvernman a lepok la. Donk, tousala, nou bizin gete, se pa la demagozi ki pe fer zis, koumadir, pou met baton dan larou gouvernman, pou montre ou ki le gouvernman. Donk, mo pa pou al tro long, me nou ena nou bann mesaz ki nou pase pou le 30, pou le 30 zilye, o Plaza mem. Donk, nou gagn lokazion dan Plaza fer enn kongre, kongre aniverser di mouvman liberater, e pou osi montre ki le ML se enn parti de lavenir, e nou trouve plis partou kot nou pe ale, boukou bann dimoun, nou bann kamarad pe demande, bann zenn sirtou dan landrwa, me kouma pou fer pou rant dan ML? Donk nou, kouma nou explik zot, pa konplike, zot vini, zot vinn dan nou reynion, e zot donn nou enn koudme, e nou pou admet zot, e zot pou trouve ki ML, se enn parti de lavenir, e nou tre konfian ki nou kongre, li pou enn gran reisit. Donk sa not la, mo remersie bann kamarad, mo remersie lapres ki prezan, e mo remersie bann kamarad. Zot tou kone le gouvernman travayis pandan de manda. Asterla zot pe vinn fer demagozi, zot pe dir ki travay pa pe fer ase vit, zot pe vinn kritike. Nou donn lexanp bazar mem, anfet la ti ena inogirasion, mwa zot kone, bazar finn fer e par se gouvernman. Donk, nou pa bizin al lor bann demagozi. E enn lot kamarad, enn lot kandida isi pe vinn dir koumsa ki metro leze. Limem li ti enn instigater, ti ansam pe koz metro leze, aster li pe dir metro leze pou fer, bizin fer referandom. E referandom pa kapav fer dan enn sel sirkonskripsion. Donk, e ankor, deza li pe koumans deraye ek so dialog de metro leze, e ki pa pe tenir larout, e lavenir pou dir ki rezilta. E ladrog, zot kone, le gouvernman ki travay pe fer, e le Premie Minis e le ML ansam, lame dan lame, e pe al delavan, pa pe ezite pou pran bann desizion ki bizin. Donk, mo pou les kamarad Gayan, Neil Gayan, fer plis anfaz lor, e, vwala. Mersi, kamarad, bann kamarad ML, bann manm rezional Quatre Bornes, manm de lapres. Anfet, nou ti invit lapres azordi pou vinn avek nou, kan nou fer enn bataz dan nimero 18, pou la distribision de bann trakt an previzion de nou kongre ki nou pou ena le 30 zilie a 9h30 a la sal de fet o Plaza. E nou ena pou invit le manm de lapres osi pran konesans sa trakt, le premie, sa se premie vag de trakt ki nou pe sirkile. Nou pou ena enn deziem trakt ki pou sorti e pou enn trwaziem zis avan le kongre. E nou dir dan sa trakt la ki Mouvman Liberater finn gagn le kouraz, a enn moman ki tou dimoun ti pe panse ki 60-0 pe vini, le Mouvman Liberater finn gagn le kouraz vinn lor lasenn politik e finn inpoz li lor lasenn politik. Nou dir osi, enn lot mo prinsipal de parti Mouvman Liberater, se la sinserite. Kan nou ti deside an 2014 pou fer lalians avek Travayis, avek, kont Travayis e MMM, avek MSM e PMSD, nou ti dir nou pe rant dan sa lalians la pou enn manda de 5 an, avek enn program gouvernmantal, e nou pou rann le bilan apre 5 an. Nou finn sinser dan langazman ki nou finn pran. Pa kouma PMSD. PMSD finn kit le gouvernman, e li bon ki nou fer resortir ki PMSD kit gouvernman, swadizan ti ena enn bill lor Prosecution Commission Bill. Xavier Duval ki depite dan sa sirkonskripsion la. Limem ti prezid le komite ministeriel lor Prosecution Commission Bill. Kan nou al dan Konsey de Minis, mo krwar sete le 22 desam, li prezan, li pilot sa dan Konsey de Minis, e li aprouve ansam avek lezot minis, e landime, li demisione kom vis-Premie Minis. Ou pa kapav dakor zordi e pa dakor lor mem problem landime. E nou, nou dir, nou pou sinser avek langazman ki nou pran anver lepep. E nou ena konfians dan lavenir. Vwala le trwa mo kle de Mouvman Liberater azordi. Le kouraz, la sinserite e la konfians dan lavenir. Enn lot zafer ki nou dir, nou finn, e le manm de lapres la, zot kone, nou finn sibir dan ML enn matrakaz sistematik de lapar de media. Enn matrakaz inzis ki fer parski lapres pa ti kapav rekonsilie li ar lide ki 60-0 pa finn arive. Sete kelkesoz dinakseptab pou lapres e zot sikolozikman, mo krwar zot finn deraye. E mo kone demin lapres pou al ala enn lor la, e mo pe dir sa parski se laverite. Lapres zame finn rekonsilie li ar lide ki 60-0 pa'nn arive, ki Navin Ramgoolam pa finn vinn le prezidan pou 7 an avek tou le pouvwar, e Paul Bérenger avek Premie Minis pou 5 an. Me lektora finn deside e nou dir le ML pou kontigne respekte lezangazman ki finn pran anver tou bann Morisien e nou pou fier pou prezant nou bilan alafin de nou manda, parski nou ena enn destin nasional. Kan mo dir matrakaz mediatik, pena enn zour ki pena enn zournal ou enn radio ki koz Chihuahua. Chihuahua, se lider du ML. Quelle honte de la part de cette presse. Quel indigne comportement de la part de la presse kan zot tret enn vis-Premie Minis de Chihuahua. E kan zot pe fer sa, zot pe reperkit seki Roshi Bhadain ti dir lor lider du ML. Me enn lapres, mwa, mo respekte, mwa enn demokrat. Mo respekte laliberte de lapres. Me mo pa aksepte enn lapres ki inzis, enn lapres ki ena enn azanda, enn lapres ki pa onet. Mo pe dir sa parski sistematikman, zour apre zour, editorial apre editorial, ena enn lot, Madam Touria Prayag. Si seki li dir dan zournal Moris, li ti al dir sa dan pei kot li finn ne, kikfwa li nepli ti pran prizon. Me nou toleran. E lakoz sa, mo pe dir sa bann doner de leson, ki dan zournal, ki dan radio, ena enn eleksion parsiel. Zot ena solision pou tou problem, zot. Vinn poz zot kandida la. Montre ki vreman zot ena lakapasite pou vinn afront elektora. E si zot pena larzan pey sa depozit la, nou ava pey sa pou zot. Parski le moman finn arive pou ki nou gagn enn lapres sinser, onet. Nou pa kapav enn lapres ki ena enn lazanda e ki enn lazanda anti-gouvernman. E mo pe dir sa, mo kone demin mo pou ramas enn bez dan lapres, me selman se normal. E mo abitie dir li, kan mo pa trouv mwa gagn enn bez dan lapres, mo pa santi mwa bien. Telman ena, mo pe dir zot, matrakaz. Ena enn zournal finn pibliye yer, sipa avantier, sipa Annie Gayan finn fer menas de mor kont enn polisie. Nou finn avoy lalet ki ena swadizan sa menas la a lapres. Nou finn dir lapres vinn sers sa let la dan biro. Personn pa vini. Nou finn WhatsApp sa a tou bann lapres. Enn lapres napa finn koz enn mo lor la. Enn lapres, enn mo pa finn koze. Apre zot dir mwa, lapres, liberte de lapres. Se pa enn liberte de lapres ki, kouma dir, kondann enn dimoun san ki donn li lokazion demann li ki li panse lor la. E ankor, seki pli grav, ena enn let anonim, swadizan. Let anonim, dan sa let anonim la ki li ekrir, se mwa, Annie Gayan, ki pe ekrir sa. Ena let anonim koumsa, oh. E lapres pran sa, radio, gramatin, tanto, midi, sipa kwa, li raport sa mem, fos. Mais quelle honte! Quelle honte de la part de la presse! E seki ankor pli grav, kan donn zot le ransegnman, laverite, zot pa pibliye. Aster zot le ki nou, kom politisien, nou pena respe pou set pres la. Lontan ti ena enn lapres. Lontan ti ena enn lapres ki ti pe respekte li. E nou ti pe respekte lapres. Ti ena bann gran zournalis, kouma Lindsay Rivière, Marcel Cabon, Bikramsingh Ramlallah, Kheer Jagatsingh, sa sete laklas. Me de set klas, nou finn tom bien ba. E mo sagrin, parski le zournalis, bann prezantater radio, zot rant dan lakaz dimoun, dan loto dimoun, zot koz enn kantite koze ki dimoun pran pou larzan kontan. E se pa bon. Lakoz sa ki zordi, mo pe fer mwa enn devwar, fer enn lapel a set pres. Mo kone ena bann, enpe, mo pe trouv enn kamarad ki pe asize deryer. Li ena enn nivo. Mo pe dir sa pou, kouma dir, pa flatri. Me selman, mwa, mo ti a kontan ki tou bann zournalis ena sa nivo la. E mo pe dir pa pou bann zenn zournalis ki la, parski zot fer zot travay, zot raporte, zot. Me ladireksion pa pibliye, exsepte kan ena enn zafer move kont le manb di gouvernman. Mo kone mwa. Mwa, mo finn dir, mwa kom minis tourism, nou finn anonse la semenn dernier, lezarive touristik inn ogmante par 8.9%. Me nou donn bann detay ki bann pei inn ogmante, ki bann pei inn bese. Ena enn zournalis L'Express telefonn direkter MTPA. Dir li, me pou sa pei la, kifer sa inn bese? Olie ki li get the large picture, zot ena enn azanda, kouma dir, pou diminie, pou imilie, pou kas dimoun. Me se pa sa le zournalism. Mo pe dir sa parski momem mo finn ekrir pou zournal. Tou le semenn mo ti pe ekrir. Me ti pe ekrir avek enn serten nivo. Mo espere avek enn serten nivo. E lakoz sa, azordi, kan nou trouv nou alavey dan leleksion parsiel, mo pe dir sa bann doner de leson la, vini poz zot kandida. Li kout 1500 roupi selman sa. 1500 roupi. Ale fer zot bataz, fer zot miting. Lerla zot kapav donn leson. Mo pe dir sa parski lapres gramatin tanto nek rakont zistwar lor bann aret kokin lor laplaz. Zot kone dan laplaz La Cambuse, depi de bann ane, enn lotel ti bizin fini konstrir. Later ena, larzan ena, leplan ena, le marketing fini fer. Non, aret kokin lor laplaz. Depi kan sa la, ena propriete laplaz dan Moris? Non, arete bloke. Dezan perdi pou lepei. La, nou pe fer enn proze pou fer Moris vinn enn petroleum hub. La, enn lot group inn lev latet, pa bizin fer devlopman. Kan pa ena devlopman, zot dir pena devlopman, ena somaz. Kan fer devlopman, zot dir pa fer devlopman. Tou kalite ONG lev latet. Abe nou pe dir zot, nou pe dir lepep de Moris, sa gouvernman la determine pou moderniz nou pei, pou fer seki nou bizin fer pou ariv enn high income country. Nou pa le bloke dan sa middle income trap la, nou anvi depas sa piez de middle income e al pli lwin, devlop nou pei, fer nou pei vinn kouma Singapour e vreman vinn enn model dan set rezion di mond e osi an Afrik. Deza la, nou ena boukou bann progre ki nou fer. Letan ou get lapres, mo pena Morisien zordi, me si mo ti Morisien, ena enn kantite bann bon nouvel. Me selman kan ekrir editoryal, sirtou dan L'Express, ena zournalis dan L'Express ki pa kapav al dan sertin pei parski ena lord kont zot. Nou kone tou bann sinema dan lapres. Panama. Panama Papers. Apre selman doner de leson. Pli bon ki zot pena. Alor, tit ki ena, Mil fwa Ramgoolam. Ala tit ki ena, Mil fwa Ramgoolam. Zot bliye kof 220 milion, zot bliye. Alor, zot dir, me Ramgoolam dir, larzan la se pou konstrir zot batiman. Avek kont sa batiman, to gagn sa to lakaz, to pena kont to parti. E si tel est le cas, kifer Navin Ramgoolam pa'nn dir sa lapolis dan so statement? Kan li al kot lapolis, right to silence. Pa pou koze. Me dan lapres, divan, dan bann reynion, la li rakont. Me les lazistis swiv so kour, nou a gete ki pou arive. Apre, enn lot, mem zour ki L'Express met sa tit la, 1000 fois Ramgoolam. Ena enn lot zournalis mete, rien ne va plus. Koumadir tou lemonn dan Moris, rien ne va plus. Zot nepli pe manze, bwar, tou magazin inn ferme, tou lopital inn ferme, tou transpor inn ferme, tou radio inn ferme, tou zournalis arete, rien ne va plus. Mo pa pe exazere dimans dernie sa bann zafer la. Lakoz sa ki mo, itiliz enn lot mo, lakoz sa mo sagrin pou mo. Mo sagrin pou mo pei, parski si noumem nou detrir nou pei, noumem a blame. Mo pran enn lot exanp, ena enn krim inn arive Albion, se bien tris le sirkonstans dan ki sa madam la inn perdi so lavi. Nou tou sinpatiz avek lafami. Me fason ki met sa dan zournal. Koumadir Moris gramatin tanto dimoun pe touye. Par kont, ena enn Morisien, azordi, inn trouv li mor dan Paris, dan so apartman. Savedir ki tou dimoun pe mor dan Paris. E mwa, mo santi sa tre, tre fortman antan ki minis di tourism. Parski kan ena enn evennman koumsa arive, mwa, mo finn apel tou bann sef de zournal, de bann radio dan mo biro. Se mwa ti apel bann sef. Parski mo ti anvi pas enn mesaz dan lintere mo pei e dan lintere zot pei. Nou bizin enn sertenn reteni kan ena pou broadcast bann nouvel konsernan le tourism. Personn pa'nn vini. Zot inn avoy bann ti zournalis. Sorry, bann ti zournalis, zot pa'nn avoy. Mo ti anvi koz avek la direksion. Personn pa'nn vini. Lerla mo pa'nn fer reynion. Parski le mesaz ki mo ti ena pou pase, sete a la tet. Parski se zot ki pran desizion, zot ki deside ki pou mete, dan ki paz pou mete, me pa bann zournalis, bann anplwaye. Personn pa'nn vini. E sa, se on record, sa. E mwa, kan mo fer politik, mo pa fer politik de mansonz. Parski seki mo dir, mo kapav defann li. E mo pou kontign defann seki mo dir. Parski laverite pou res laverite. E mo pa kontan demin kikenn repros mwa ki mo koz manti. Alor, mo pe dir, mo pa vinn la pou atak le zournalis. Mo vinn la pou fer lapel pou ki le zournalis, le radio, le media, zot montre zot patriot e zot montre zot a la oter de seki nou atann d'enn zournalis de grand klas. Mo ti a kontan demin mo leve, mo lir dan bann zournal, bann lartik ki mo lir dan Guardian, dan Washington Post, dan Times of India, de set klas, koumadir enn analiz, pa bann bases, pa bann kolportaz de bann rago. Se pa sa. Nou bizin kapav edik nou pep. Nou bizin elve nou pep e non pa mediokriz nou pep. Alor mwa, mo lapel, se ki olie donn lantenn bann radio a ninport kisannla pou rakont ninport kwa, donn noumem, fer noumem enn devwar pou rakont kiksoz de bien pou nou pei, me kiksoz d'intelizan, de sanse. Nou ena ledikasion gratis a Moris. Me selman kan mo ekout inpe bann zafer ki koze lor radio, vreman se laont. Alor, nou tou ena enn obligasion. Se akoz sa ke sou enn lot plan, lakomision danket sir ladrog, se nou, pa nou gouvernman ki met sa. Se nou, enn langazman ki nou ti pran dan kanpagn elektoral. E kan nou ti pran sa langazman la, nou bizin pran li parski Navin Ramgoolam ti bien konn lanpler di problem. Me kan ti dir li met komision danket, ti dir non, pa neseser met komision danket, ena bann institision dan pei ki pe fer sa travay la. Me get bann zafer ki pe sorti dan komision danket. Zame Lil Moris ti kone ki ena sa kalite problem la. E yer tanto, nou ti al fer enn distribision de trak a Barkly, dan nimero 20. Bann kamarad ki ti avek mwa prezan la. E nou vinn demann bann dimoun dan Barkly, parski Barkly se enn landrwa so pou sa zafer la. E zot dir nou, definitivman, inn diminie. Li pa inn disparet, me li finn diminie, e sa, mo panse, se enn konsekans direk di travay de lakomision sir ladrog. Alor, sa komision danket sir ladrog pe fer enn mari travay. Mo tenir a felisit le ziz Lamchanlin, ki nou ti dan kolez ansam, e li pe fer enn travay dan lintere so pei e dan lintere lanasion antie. Nou pa kone ki pou sorti dan sa komision danket la. Le travay n'est pas fini, me deza seki nou pe trouve, se kelke soz de orib, kelke soz ki zame ti panse existe dan Moris, me selman, li bon ki nou konn li, e li bon ki sak Morisien, sak Morisienn santi li konserne par le problem de ladrog. Parski ladrog, se pa kom lanfer, se lezot. Ladrog, lanfer, se nou. Li kapav nou fami, li kapav nou zanfan, li kapav ninport kisannla ki pros de nou. Lakoz sa, sak Morisien bizin santi li konserne par le konba kont ladrog, parski se move pou enn pei kapav vinn depandan de lamafia. E se pa selman lamafia Moris, se lamafia internasional. Zot trouve konbien sorti Madagaskar, La Réunion, Kenya, Tanzanie, Ouganda, se lamafia internasional. Se lakriminalite organize. Alor nou bizin kapav ansam nou konbat sa. Les mwa dir enn de mo lor nimero 18, Roshi Bhadain. Roshi Bhadain deside pou li demisione parski li pa kontan Pravind Jugnauth kom Premie Minis. Limem Roshi Bhadain, kan Pravind Jugnauth gagn so kes a Lakour Siprem, li al anbras lame Pravind Jugnauth, dir li, to mem vinn Premie Minis. Li pa anbras selman enn kote lame, toultan mo kone zom anbras lame fam. Sa fwa la, zom anbras lame zom. E pa selman anbrase, trape, kan anbrase, koumadir, fer enn chouma extraordiner, sa. Sorti to vinn dir gran gran koze. Si pa dir papa piti, si pa ki problem. Roshi Bhadain, la mo trouv so nom inn balanse dan komision danket lor ladrog. Vre ou fo, sa mo pa kone. Me selman Roshi Bhadain, garson bien intelizan. E mo krwar zournalis mem ki dir li intelizan. Alor li dir, zame li finn fer enn kes under Drug Trafficking Act. Me pena okenn lalwa ki apel Drug Trafficking Act an Moris. Ena Dangerous Drugs Act. Alor li bien malin. Li dir Drug Trafficking Act. Li pa dir Dangerous Drugs Act. Otan ki mo kone, li ankor avoka, non, li bizin konn sa. Me se tre smart de sa par pou dir Drug Trafficking Act. Dime kan pou atak li, dir non, non, mo ti dir Drug Trafficking Act, mo pa dir Dangerous Drugs Act, non. Ala kalite dimoun nou ena azordi pe vinn prezant li kom le gran Fano Reform Party. Alor, Xavier Duval ti pou donn li enn plas dan front bench. Zot rapel sa, kan li finn demisione? Front bench. PNQ, 15 minit pou twa, Roshi, 15 minit pou mwa. Ki inn arive? Pov Roshi, mo sagrin li, parski ti panse ki vreman tou lopozision pou avek li, pou siport li, me selman, se mank de matirite politik. Kisannla ki pou anvi enn Roshi Badin poze kom le kandida de lopozision, apre kandida li vinn, sorry, mari dan lopozision? Sa pa aksepte sa. Se mal konet bann parti kouma MMM, Travayis, PMSD. Mem PMSD li osi tonbe. Alor nou, nou ti prezan zordi dan Quatre Bornes pou la distribision de trakt e ki na rien a fer avek eleksion partiel. Me si demin nou bizin rant dan sa eleksion partiel la, nou pou rantre pou gagne. Ena Roshi Badin, Arvin Boolell, Jadoo. Mo pa kone sa sirkonskripsion la, mo ena bann Nita. Nita Deerpalsing, Nita Jadoo. Maray, Selmia, Pramod Jadoo. Apre, ena enn lot ankor. Enn ti pa pliye. Parapen. Parti Malin pou vini. E aster, mo espere ki bann zournalis pou, le donneur de leson pou kapav vinn kandida, nou pou ena enn gran sinema, enn gran jalsa, enn gran bazar eleksion partiel. Mwa, mo ti a kontan zot vini. E nou pou fight. Si nou met enn kandida, nou pe rantre pou gagne. Me selman, li bon ki mo dir osi, se pa nou siez sa. Roshi Badin dan lopozision, li. Alor, zot dir, pou fer enn referandom lor gouvernman. Non, kamarad. Li pa enn referandom lor lopozision. Ala seki pou ete. Alor, nou la zordi, mo pa ti vinn la pou koz sa bann zafer la, me pa fer nanye, nou koze. Les mo dir ki Roshi Badin, ki ninport kisannla, li finn fer enn erer kapital. MMM, li, li finn met Nita Jadoo, me selman pou eleksion zeneral, pa pou met li. Li finn dir, wi. Savedir, li ena pou li. Vijay Makan, Vijay Makan, ala seki inn arive dan biro politik MMM. Biro politik MMM, Vijay Makan dir, premie kou li dir, li pou poze. Apre, letan trouv Paul Bérenger pe siport Nita, li dir li pa pou poze. Lerla, dan biro politik, li dir li pou repoze ankor. Bann la dir, "Be nou pran enn vot." Li dir, "Non, pa pou pran vot." Me se enn demokrat, fer enn vot. Gete sa ki pou gagne, pa pou gagne. Me seki pli grav, zordi dan zournal, ena enn lager ant Jihad avek Dev Kissoondoyal. Lager lor Facebook. So, avan kanpagn koumanse, lager finn leve dan MMM. Arvin Boolell parey li. Kouma li koze lor enn zafer, Jatin Varma, Jatin Varma of all people. Rapel a lord enn Arvin Boolell. Jatin Varma. Aster problem pe leve, si zame Arvin Boolell eli, kisannla ki pou vinn sef di Parti Travayis a Lasanble? Shakeel Mohamed. Pou sed so plas, Shakeel Mohamed anvi vinn lider Parti Travayis, li. E li gagn drwa vinn lider Parti Travayis. E mo ti deza dir ki mo kontan ki li finn vinn le chef de file du Parti Travayis a Lasanble, parski le Parti Travayis li ouver a ninport ki kominote. Mwa, mo pe dir Shakeel Mohamed, ale, fonse, vinn lider Parti Travayis. Li bon ki li vinn Parti Travayis, omwin Parti Travayis pou montre ki li a la oter, li pena okenn klivaz etnik an se ki konsern le leadership. Kanta PMSD, les kanpagn demare, me kouma pe dir, pou nou, nou pena okenn anze dan sa eleksion la. Le siez, se pou lopozision. Me si nou desid pou rantre, nou pou rantre pou gagne. Alor, seki bann ti pe panse pou ena eleksion zeneral, ba, wi, pou ena eleksion zeneral. 2019. Ebin, pasians. Parski nou ena enn bilan pou rann. Nou ena bann proze devlopman ki pe demare. E mwa, mo dir, lot fwa la, mo tann kikenn ki dir, enn parti, kouma dir, enn gouvernman de skandal. Ki skandal? Ki skandal ki ena? Alor, skandal nominasion. Me nominasion, toultan. Mwa, mo finn nom mo pres atase. Enn skandal, sa. Konbien zournalis mo finn nome pres atase, se skandal. Pa'nn fer apel de kandidatir, se skandal. Ala ki kalite matrakaz ki ena, fer dimoun la aret reflesi. Me nou, nou rol dan ML, nou bizin liber lapanse. Nou bizin liber lakapasite de refleksion de bann Morisien. Nou bizin liber lepep, e lakoz sa ki nou existe kouma liberater. Lakoz sa nou ena nou kouraz pou vinn devan zot, e nou pou vini devan zot. Nou marse lor sime, nou sap bodyguard. Bann kamarad kone sa. Yer nou finn ale partou, zordi. Parski nou pe respekte nou bann langazman. Selman, li vre ki nou finn gagn problem BAI ki finn set us back. Li vre. Me BAI pa nou ki ti kree. BAI finn donn larzan MMM. E MMM ti dir inpe moralite, kouma li koz moralite, li met moralite. Abe, ti bien sa kas la, 10 milion la. Nou pa koz travayis. PMSD, tou gran zafer. Mo finn reponn enn de kestion. Festival Internasional Kreol inn kout 20 milion roupi. Plis ki 20 milion. Letan nou get bann dega ki finn arive dan tourism. E li bon ki pou al laba pou kone lanpler de dega. Mo finn reponn enn de kestion dan Lasanble. E si ena pou reponn ankor, nou pou reponn. Parski nou, nou la, nou pa bizin, ok, nou pa ena lot azanda ki lazanda nou pei. Nou pa, mwa, mo ena bann prev, sa kantite aplikasion ki fer atraver biro Xavier Duval pou gagn bann permi dan tourism. Wi, mo ena, mo pe atann kestion la vini. Lakoz sa, kan zot koz meritokrasi, tousala. Abe zot koz sa, pa bann dimoun ki pa konpran. Alor, nou, nou mesaz dan Mouvman Liberater, nou pou travay pou bann dimoun an zeneral. Me selman li bon ki mo dir osi, kan nou koumans ML an 2014, kapav ena enn de zournalis ki ti avek nou, inn trouve. Kan nou fer reynion, personn pa vinn dan nou reynion. Nou fer reynion an noumem. Me nou ti ena enn group kamarad ki ti avek nou dan le moman le pli difisil. Nou pa kapav bliye bann kamarad ki ti avek nou dan le moman le pli difisil. Mwa, mo pou dir li toultan, dimoun kapav atak mwa kouma zot anvi. Me bann dimoun ki donn nou koudme dan le moman le pli difisil dan nou lexistans, nou pa kapav ingra anver zot. E lakoz sa, pa zordi, toultan mo dir sa. Bann seki ti avek nou, kan nou pa ti ena personn deryer nou. E kamarad lider ki ti dir, kan nou gagn laviktwar, ena boukou ki finn vol au secours de la victoire. Me kan nou ti deor dan karo kann, kan nou ti pe lager kont 60-0, kan nou rant dan Beau Bassin, fini mete bandrol, fini gagne, MMM viktwar. Véronique la, Véronique kone, pa ti fasil, me nou finn manz ar zot, ML finn ne pou manz ar zot, nou pou kontigne manz ar zot, e le 30, bann kamarad vini, nou pou montre zot kouma pou manz ar zot. Mersi bann kamarad. Pas de question ? Bon, bann kamarad zournalis, you're welcome to find it. Scents are proven to evoke powerful memories and sell products. Hotels, theme parks, and retailers, including Disney, Weston, and Abercrombie, have been successfully scenting for years. Our clients are enhancing customer satisfaction and sales with the incorporation of scent. We offer scent diffusion systems for any budget, large or small. Our systems are environmentally friendly and easy to use. Inclusion of scent is perfect for corporate and private events, retail and marketing promotions, and authentic special effects. Hotels, clinics, and malls are beginning to realize the value. Sales increases of 35% and more are being experienced when branding are integrated with multi-sensory effects, including music, video, lighting, and scents. And it's possible to scent spaces of all types and sizes. From point of purchase displays to parties to clubs, hotel lobbies and ballrooms, even theaters, arenas, and outdoor stadiums. Our Scentomatography team includes a team of master perfumers, creative scent marketers, and expert technicians with years of experience in the industry. Our variety of scents is limited only by your imagination. You can teach me a lot. You can teach me how to take a step. You can show me how to tie my shoes. You can teach me how to read and write, how to win and how to lose. You can teach me how to cross my T's. You can show me how to dot my I's. You can teach me how to sing and dance, when to laugh and when to cry. You can teach me how to solve for X. You can show me a shooting star. You can teach me how to hope and dream, how to ride a bike, then to drive a car. You can teach me how to achieve my goals. You can show me how to say goodbye. You can teach me how to grow and learn. But did you know I could learn to save a life?